Ḽavhuṱanu ḽino Tshovhilingana TV i khou launcha online. Ḽavhuṱanu ḽino Tshovhilingana TV i khou launcha online. Zwino ha uri vha i wane kha vha dzhene kha YouTube kana kha Facebook. Hai na tshoḽo tsha ndi masiari nda khezwo u itani. Ai ne ri hone rumbelani ngei. Hai fhano mutakalo kha nṋe wo tou bva. Ndi zwone. Nda. Ah vha. Ah khezwo. Ee. Ha ndi dzule. Ndi tseḓa heyo. Arali hu nṋe muḓi nazwo u tea u vha nṋe muḽi wazwo. Zwino ni nṋe ri dzi vhudza u dzulani noṱhe afha. Vhone u tou ri vha ḓe vha posela vhusiwana. Ha ngo tou pfi ndi posela vhusiwana lini. Inwi ni khou tou nyadza nṋe. Ri sa hangwa mungana wanga. Ne mbiluni yanga ndi khou nda farea zwavhuḓi. A ndi khou farea zwavhuḓi ndi tshi amba. Ini mateleni hafha noni ndi ḽo ḓa ḽo tshoṱhe fhano. Ndi lwo ḓalwa tshoṱhe. Ḓa ndo mmbudza uri mbereri. A Ini matene ni tshi ita kujoro kujoro ni tshi ya ngei ni tshi ri he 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 ni khou ṱolela ni khou nṱolela ni khou ṱolela. Ni vha ni khou yo rungekanya zwithu zwo no runguluwaho. Ndi tshi khou shenga tshepisi. Ja vho Masindi Murepa kha vha dovhe na dzi raimi ya ya makhulu vho Masindi Murepa. Vhone vha tshi zwi funa vha tshi zwi tama vha soko phuthedza kana u pressa subscribe button. Vha vhona Tshovhilingana tsha vho riṋe. Zwino vha vhudze na vhaṅwe haya ndi mafhungo maḓifha. Ndi khou ṱolela mukegulu afho pfi vha vha khou tou vuwa zwavhuḓi miyaho yu bundu pfi vha khou vhaisala. Mukegulu vha khou vha vhaisala vhaḽa vha khou tou lwala hip hop. Hip hop ndi vhulwadze. Bamba bamba bobobvi brububu. O lovha sa dubegwa muthu. Hai, a zwi shumi azwo a tambi tshithu. Nangwe kana ndi tou vha ḓabaḓaba kana ndi tou vha mini kana ndi tou vha muthu ane a ambaridzane kana ndi tou vha muthu no sinyalelesa kana ndi tou vha muthu ane a zwi amba uri a tho ngo thanya. Ndi khou nyaga u heiḽa phasela ye vha mpha yone ṅwedzi wo faho. Phasela ndi ifhio? Tshimbokomboko mani vhunkwasha. Tshimbokomboko? Tshihone tshimbokomboko. A huna na zwiṅwe. Hai mani ni songo dzhena fhano. Ndi khou tou ḓa ndi thoma u dzhena nṱha ndi ḓe. Tshi tshi nda ṱuwa na ṋamusi ni kha ḓi ḽa. Ndi hezwo zwine nda ni vhudza nda ri nda sa baruri mani. A vha litshi nda ḽa. Hai ni songo ita hezwo zwiṅwe khezwo. Ṱolela ni songo shavha ndi mini hezwi? Ahe ndi khou ri radio yaṋu thi community yoṱhe inoni i ḓo vha i khou tou pfa ngayo. Tshovhilingana FM ndo i khou tou i sapota nṋe. A huna na zwiṅwe zwa zwino ndi tshi khou amba. Zwino arali vha tshi ḓo dzulela u lafhisisa hezwi noni ndi ḓo thoma u zwi vhenga ndi khwine ndi vho ḓo tou ḓa vha ndafhela hayani huṅwe ndi ḓo ita ndi tshi hana. U na kona zwine nda khou itela zwone. Ni mmale na musadzi na mukegulu vha lidzele dzimbila. Zwino vha vhudze na vhaṅwe uri u vhona Tshovhilingana kana u ṱalela Tshovhilingana 10 kha Tshovhilingana TV ndi mahala. Khonani yaṋu yone yone ndi bundu a ni takadzaho. Ya ni ndo mbudza awo mafhungo ane a vhona uri a nga si a tshi khou ita uri nṋe ndi vhe ndi khou ḓi wana ndi khou takala. Ho muṱhanga ana khou hasha hafha ane a vhidzwa upfi Ntumbu a tshi amba zwiṅwe u funa u amba na nga makhulu wawe na nga malume wawe vha Ndreṅwa vho lemalaho. Ndi khou ralo nṋe 2 by 2 Sugar the man o lala mazwini kha vhathu vhoṱhe vha songo nwalwa vha tambela nḓilani. Ndi zwezwo ḽa tsha ḽotsha vha songo nwalwa vha tambela nḓilani. Ndo fhirisa mani. Zwo dzhena ndo vha zwi pfa vhathu Ntumbu matsina ndi nṋe shuma zwa vhukuma. Ndi ri khombo vha lwalaho yowe. Ndi ri nga vha tende vho Madevha. Muvitaneni, muvitaneni. Tanani famba. Mi nga chavi ngheneni. Tanani famba. Lavaya. Ai a va tirhi nchumu. A va tirhi nchumu lavaya. A hi fambeni, a hi fambeni. A va tirhi nchumu na swipinini. Nghenani Tanani hala, he hala wani nyangweni. Tanani. Na mina hi le ka hina la. Va kombeni papa. Mukombeni. Mukombeni papa. Mukombeni papa. Eka mi nga lungi boti. Zwine nda ḓela zwone hafhanoni kha inwi nda ndo ḓo tou vhona uri a ni na tshiswiswi na. Nṋe a thi na tshiswiswi na. Ngo phalima, ngo phalima. A vha tevheli na vhone. A ya thu to tenda i ndi tevhele. Ya no Mara kha vha mu tendele uri u ḓo a vhea fhano. A ya no muhwalisa i. Ya no muhwalisa. Ea zwi a itiwa zwezwo. Masaka ka dzule. Ngei ni khou shavhani? Ngei hai muḓini waṋu ni shavha mini? Ni shavha mini ngei muḓini waṋu? A dzula fhano nga mini? A dzule thi u funa u dzula na mashonzhe awe. Ni khou shavhisaya, ni khou nyaga u dzumba uyu. Ni khou nyaga u mudzumba? A ni nga mudzumbi, thi nga tendi. Ri tshi suvha ri dovha ra suvhela na kha Tshovhilingana TV, ri tshi vhona Tshovhilingana 10 na zwiṅwe zwi nḓilani.